चलो सर PSLC long live! long live long live PSLC long live! long live long live APHC long live! APHC long live! Flag of her long live! Flag of her long live! Hold back quality! Hold back quality! Cari po. Si Lam, ada konten na? Chẳng ít buồn càng tình chút bố mẹ em phụ cái hai là phần đã cái tông có tiền chỉ ít marli bong marli atum nili làm cái than của bằng kế là cái KEPACHINI dia phan cái than ở cái mà là cái jumesen của cái lidat ta thek jumepik của bằng cái là bằng hệ một thế cái chini năng dia làm cái than của bằng là si ilitum school ledon kita master domhan lale than nundei puge itum student tungai puno gadi pulong le lo gadi hala master sim si chini lo pisi ke than nai mage akon non ilitum karbiang long ta lahelo election ke claim ba politics ke claim atum anta rat atum aning oi lak ji kwa bang se jasmet kama thawadi rat aning pa parong nang ji amat ahok hialam da than konvare cobat konvare la puta ilitum vile la si nona bangke sita nilitum bangke ke than KEPACHINI aprang ben chini ne det alam non anda chini ne det alam chini nang ye athema KEPACHINI si jakong chini ne det lo te jakong ave kopia bang lo lata KEPACHINI si jakong pulo amat ajaha katum nili panar julo kopian nam lola KEPACHINI si jakong puke KEPACHINI si jakong puke kacil ka explain dam ji ka picture dak di pulo tangte an ke a example udaharon enang ko arnisi itum APHLC leader arpek jojor lo track pen pon lo amat pulis atum alang lipan arte prapradek amat alang li nilitum ke aprang manjatan et lo le Assam police law pudo day Assam police law rada atum pan hapu pen ke pulma jo bintu kuk lo rokom lo la nang litum just up a chance pichap tetik lo Assam police law long pulo police atum ke rat atum bhan ka chingki lam ke dog pensi lam kang duk pensi chingki nahi police tum ke lapen police atum long ilitum FIR pidam sita report pidam sita pidam lote pidam sita palilo pidam lote police atum nang tum kopi man nitum hanang ke than nang KEPACHINI kang tum la solam nitum arjulong lu pura chini lo pura ketok pen ilitum hanang pirun tunai dei aron along ketok do angding pi plikebra troxy ben plikebra nerkep lo Assam police law 2007 angding pi plikebra troxy pen plikebra nerkep lo akitab ke nilong di do hai pur etlote apordam upo lasi hala ilitum APHLC leader abang udam kok lo dia nang tum allo long son si ketok doke pia polo ne panang sa athe do abe tamne nang tum ne panang sap nang ye kali ke ante amat hala police bang rem det lo SP ang no si ke dam lo pot amat SP order pi amat hala bang so police pan adai jor ni ilitum APHLC leader si hala phan si police phan si adai ke jor KEPACHINI por lo ke dila la po si aja kong do kok lo ke di la hello la si KEPACHINI ke jakong la pen non nilitum ke than an ke KEPACHINI ja phan
nang litum rat atum je ni litum aphan je ai kathar achi thepi dingna ko hadi hang yo lote nilia bangai pheri hik titi ar nam ni phana dai nang tin thu kok poma la dum pi jo lo nang pa pe hang yo bu do clip non bu dun de de pe pot lo pu ne panang pu yi ma pa na ni li ma tha athema ni che the munit achi the ki ding ki thi ar na mari ding si do di nili kado be phan che the pi ding nang pole ni ki unji gali pi thi nang pole ni ki unji gali di a hok lo a bob thu bob lo te thi hek bo je ta la bang ne bang da thi dun hek bo pa je la lo si do po la bang ke la po la bang ta nili phiri hik ti ako hala ne tum la ke than ke cheng si nili tum ke than ke cheng chi ke 2016 aning kan pe lo nili det to ke 2000 aning kan ma si ke cheng lo non nili son lam ke than lok la APHL 6 schedule pe ne lam ke than ke cheng pe non hisab lo te ning kan ing koi ra ke thom dam e lu nili hap officer do bom hot nili cockroach DC ke do hot ke cheng ke nili tum ke than dam nan dan lo Guwahati lapen habi hawa puta amen ke lar dam nili tum lo hawai pur popo amasi la pugalilo hawai pur ke itu malam kali lapot habi hawa kule tum puana ko amat ni tum ke ka cuma tha benar an leaflet along an habi hawa ku tok re kado ye phan arjuje amen la nang hodei ku arjuje athema karju le lo te alam pe dorut le po ason amat akama bang thang da chun je det le po lama ni tum lar le det jo phan da than the det tok phit la son si teng la ke ha 2000 ning kan lo suri hi ning kan ning koi ra ke thoma prang la hoi claim lo ni du ke claim rap mat lo ma hala timung sang ho do dhon sing kram sa pu do la sarthi kram sa korti lo la pen batai si hini ke sarthi kram sa mata nang du la pe anut ka pre tum nang du nili tum son si claim la pen 2016 pen ke nili tum SSIC pu silam lo hala Samson Teron alangli Pranjal Kro la pen ke Long Kumar Be Bida Singh Kiling la hai hoi atum pen sin nili tum lam than lam ke than KEPACHINI ke la karbiang long aphan ke claim ya phan abinong ke nilimen je pe thinang mo phita paning je jo nang ko phan kali ma thama thu thelo lai hoi lam ma ke ni men mo phita pe do nang po bang ke ni ke ma tha thelo Samson Teron da ma tha thebo ma tha the chini ka chini ne son ji bu non nang son munit bui hu ji bu ni tum ma tha da ma tha the nili tungma thake a hok alam si ke than dia pot council phan ajak kong ka pe dujia phan si ke claim pot tuliram rong hang ke chi hok ko bu si tin nili tung ke je hok ko ni tung claim pi det lo je hok ko se tahala ar lo bang gen nilia bang ke administrator pot a fragment DC ke claim ta magistrate ke claim tang pot la bang chini lo mojong sila tum claim credit den ni tum high court dam nang kok jimin ni ko bange ne li tum chini amat si ke claim anta ke tok anta hal high court along ke dam ji phanta chi sik pon lor di ting ni di tu la hello ke claim ke lai hoi a story ding olo lapen non mu tene de jimin la si non ning ye det ko nilitum MLA la delimitation commission ko along nilitum che tong dam lo APHLC tum si che tong dam nili depend rong pi Samson Teron Kursing Timung nilitum la pen Bikram Hanse nilitum general secretary Timung Asangho kado nilitum dam lo Rajan Timung kado be dak DC pen alo atumi sinangele non la dak ke thek long ke nilitum kipu ateng kali nilitum kipu ke MLA bang crazy nang ji pu elitum kipu dun ke tok pan si pidun lo ha delia sor pan si pidun dak amuni tum han takali hal abinong tum han
election commission po tawapan chief election commissioner atau marideng sini tu pidun lo lapen halato mo pigen nang pibelang ke pukok na pamat halato masuhi ta ende bang yo ka suhi an hai he ni du endon en boride ni tu ama la si akagos do nonta long le lang pu long le ya non puta pupe alang litu lapen akopi ke disia panda akopi tu lo non ini tung ke hang dun ke MLA bang crazy nang ipulo lapen MP bang ke thong nang ipulo ini tung ke hang dun inut ke non ini tung east anatulo inut ke west anatulo inut bang ke ha di mahasau panlo pulo lapen di mahasau MLA ko an bang gima bang ko an nang gima po bang ni tung pudun de ni tung hadake pudun la po hello halas alam ke di mahasau asoropan arjunang ji usi ni tung pudun non ke BJP dengan lota pidun de alang litung ke amat ke long tu isi vet alang litung mage lata nil tung ki pu pocotana abom kapang bob ke tirbo anta BJP tu ni tung ki tu na pasi abom ma chopang bob tu ye alang tu mage ha la pu hele ni tu la si ni tu mage chini de ke di ka chini helo ya kong pu ke di tok det lo pidun hai det ye alam mangge lasi nonang litum hanta kapachini jia pan lok sini tu ngeklem ni panda minit poman ho do ma seta kang ting po nang litum le minit do ulang pun seta ing ting bang arni bang nang hong nun de di la hele lapen nili kamat hak hedi nili tung ke claim pilo SSIC ke do Six Schedule Implementation Committee pu pen itu ke claim ho nili tu malong munita nang dun o edat ke di apa ke than na bang da abedet ke di ke than du ji nang ke than du ji tu da thek nang dun da ing tung telang ke la su amasi Samson teron ben nili hen lo ke than di kai ta ke than ke ghonta ke thom ghonta phi than lut akam mangi an da chu chelu arni pen arni ke ni tum sake er ek kap ta long li ti